Pernahkah kalian melihat manusia dengan badan berbentuk kayu? Apa yang kamu lakukan jika bertemu dengannya? Tapi kok bisa bang? Itu mengerikan. Tetapi jika kucing ini lucu, like dan subscribe. Dan lihatlah kucing malang ini sungguh kasihan. Entah orang jahat mana yang melakukannya. Jika kamu kasihan, beri emoji hati di komentar. Jika tidak, kamu sungguh keterlaluan. Jadi video aneh ini muncul di internet. Sebuah manusia berbadan kaku mengejutkan semua orang. Dan faktanya itu adalah karya seni dari seniman terkenal.